Ini kita mau kita bergosip dulu. Iya guys, gue batuk. Karena ini dari 8 ya. Iya ya, dari 8. Sorry ya guys kalau aku batuk-batuk mulu karena batuk. Di sini udah mulai dengan kedua. Kan aku lanjut lagi karena kalian karena aku tuh subscribe yang buat mending lanjutin lagi daripada short lagi. Sudah makanya gue lanjutin lagi nih dari 8. Ada berat banget jadi youtuber itu. Terus ini aja lah. Ada area lain. Udah. Worried it. Load. Kita pecah tuh. Waduh, ada flying debris lagi. Debrisnya naik ke atas. Guys, lanjut lagi. Gue gak bisa lanjut lama ini. Gue kejar yang di bawah aja kali ya. Yang itu aku ikhlaskan aja dulu. Soalnya naik ke atas. Yang kita skip dulu biar kalian pasti nanti kalian yang nonton. Ya guys, tadi gue DC. Padahal udah ketemu YP 4 loh. Pas tadi lagi mau ngejar ke arah bawah. Nah, ketemu lagi ke server tadi. Iya kan deh. Iya lah di Mudika, gue main di Mudika. Ngelag banget. Iya berapa nih mak? 4 jelas. Udah banyak hail. Kita lagi di stormnya ini. Kita lagi ada di server sama storm. Lanjut gas. Lanjut gas pol. Nah jadi kan jalannya sendiri. Kita skip lagi. Wait a minute. Ya 4 masih. Ya, gue mau ke Elmhorst ini. Ya, tapi taruh deh, kayaknya udah duluan deh. Gagal ini. Udah malam lagi. Aduh kecil lagi taruhnya, gak usah lah. Hello, what are you doing in here, man? You want to intercepting? I same. Ya, wah kan kecil laranya. Ya kan dia 3 langsung. Itu pasti keangkat tuh. Tuh. Kecepatan semua di luar normal. Terus itu legend beda kayaknya tuh orang. Legend tuh tapi kak kasih kelempar. Nah ketarik lagi. Nah masih muter nih orang. Udah selamat nabrak yang listrik masih. Nah keangkat lagi. Ini jalanannya
BTW like dan subscribe ini bos. Bos ini boy. Dan makasih udah membuat channel ini 86 subscriber. Thank you ya para subscriberku. Menurutku ini pencapaian sih. Yes, pencapaian. Oh ya, kalian yang mau minta friend aku, kalian kasih tahu namanya nama kalian di Roblox, nanti aku langsung ya. Atau kalian cari aja nama aku Andra 17642 ya, itu nomor aku ya. Nah, kita tungguin aja cuy, udah malam nih. Semoga bisa servernya yang catat sih kalau bisa. Soalnya waktu itu ada terus saya pakai ini maksudnya 234 ya, 330 plus. Gue keangkat apa untungnya gue nabrak itu pohon tumbang, bukan tiang listrik, jadi gue masih bisa selamat nyangkut soalnya gue. Dan alhasil uang gue farming lagi 32. Ini gue baru beli kemarin ya nih. Sebenarnya awalnya udah beli tip 1. Oke, berarti temanku berikutnya aku karena pengen gaya-gayaan gue mau beli Dominator 1 lah. Atau beli Titus ya. Taruh 500.000. Gak worth it sih, gak worth it sih menurutku ya. Wait a minute, Bronco itu kalau lihat operate berapa? Oh, dulu 25 dia operate-nya, sekarang 65. Atau gua dong yang dulu salah. Ford Expedition. Mantap. Padahal itu ada jam 10. Coba kalian jam berapa guys? Komen ya. Suara attack. Jujur gak worth it nih mobil. Lihat aja nih. Laju. Ini tahu ya laju, tapi cuma nih. Simulator juga murah. Oh iya, kalian yang tetap lebih worth it Dominator 2 karena dia lebih Wakita 2026. Sabar. Wait. Evan Geta. Haikal lagi, astaga. Please lah, gue udah mabuk. Gue udah gak gue hike, tapi gak apa-apa lah ya. Coba. Tapi Titus ini menurut gue karena dia ini mobilannya banyak dipakai orang kayak dari youtuber kayak siapa lagi ya? Kayak siapa gitu ya? Bang Han, terus mobil film lagi bagus sih Titus ya.
Kalau dia bisa lawan Y3 harus suruh terus itu semalah ikut-ikutan Titus. Bang, di belakang lo hancur bang. Hei, antek-antek kasing. Mal. Dan kedua kalau rusak bukan salah gua. Ya elah. Innalillah. Panggung buat Titus. Hantu Titus. Gua nabung beli Titus saja kali ya. Gua terus. Mana sih? Soalnya waktu itu gua ikut orang tuh gua masih pakai Ford Tahoe. Kayak Chevrolet Ford Tahoe SUV ini. Gua ikut Titus tuh bisa beli 4 tapi di side-nya nggak tahu sih core-nya bisa atau enggak. Tapi waktu itu gue habis berhasil core intercept pakai ini. Ya, iya. Tapi kegeser sih beberapa meter. Tapi tetap nggak sampai keangkat. Pakai Fortahu sampai nabrak yang listrik. Habis itu ada momen lucu gue lupa foto gitu nih. Gua pakai tip 1 ketemu anginnya sampai 205. Nah, terbang nyangkutnya di sini. Di paling atasnya waktu itu. Nah, di paling atas itu. Jatuhnya malah ke sini. Terbalik. Harusnya juga ada lagi satu momen kok nyangkut sini juga. Tapi harusnya jatuhnya ke sini. Michael Jackson. Hihi. Nah, muncul daun Supercell-nya. Hihi. Oh, kalian mau kemana? Oh, di Winston. Tak udah sampai area Mulika juga sih. Tengah area Mulika. Terkena badainya juga. Tadinya. Tapi terbentuk triangulasi sih. Tapi udah langsung muncul very large hail. Mungkin hari ini bakal jadi super outbreak. Dari Winston mungkin bakal kabur. Nah, belum ada triangulasi cuy. Triangulasi buat muncul tornado. Tapi udah kelihatan sih ada tanda stormnya sini. Tapi ini yang triangulasi ini bekas yang awal tadi ya. Aduh, kita bisa jalan. Apa nih? Mau banjir gara-gara angin. Nah, muncul langsung mak. Belum terbentuk loh, belum kayak ada tan. Nah, keluar dah. Corong es krim. Goyang nasi padang. Mau kemana nih, Wak? Nah, tuh udah bentuk lagi. Loh, kok hilang? Apa kamu menjadi wedge? Also, and baru muncul sampai 22 mph tuh. Second gasnya di Massachusetts. Winston kena lagi tuh awannya. Sabar. Awannya terbentuk sih. Kenapa bentuk kayak gitu, Wak?
terbentuk sih kayak gitu. Seri weird. Wedge cu, wedge man, wedge. Bang kedua. Hey shift. Dominator 2. Bener wedge. Wedge man, wedge. Langsung F3 kah? F3. Makin deket gak sih? Wih, wedge man. Kayaknya bakal multi vortex deh. Ke arah gua kayaknya deh. Sabar, coba gua tes gambar. Iya, ke arah gua ini. Coba lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu kan prop. Salah bet. Nah, udah terbentuk pula. Kocak. Gue gak mau lama-lama di sini. Gue gak mau terjebak di area ini. Oper oleng. Wah, gue mau nangis. Ya 4. Kita cari jalan kabur dulu lah ya. Harus terpaksa. Nah, masuk. Selamat survive. Angin. Terima kah? Bisa 4. 61 PH. 161. Wow, big time. Bagus nih bahannya nih. Gak rusak nih. Yeay. Berhasil intercept. Melek. Let's go. Berangkat lagi. Nah, kita skip dulu. Belum ke skip. Sabar, wait, belum ke skip. Dodo. Skipnya susah kali ini. Wait a minute. Untuk Tornado Galaxy. Cepet-cepet aja. Lihat 5. Itu di kanan kita tuh.
cari tempat dulu lah. Oh, udah banget ya. Iya. Kita lanjut lagi. Aduh. Teman lagi ya kita. Woi, gimana nih? Oh, yep 2. Maksudnya awannya, oh itu awannya ketarik kah? Michael Jackson di mana-mana, Rek. Kicau mania. Itu ada balak debris. Hai bang, what are you doing? Aduh. Yep 3, let's go. Tet. Alamak kecilnya. Siap, teng. Tuh. Karena kita dekat sama tornado ya, gue jadi bisa melihat bentuk tornadonya. Stormnya soalnya gak kelihatan lagi. Wait, and deploy. Tornado going here. There's tornadoes going to me. Yeah. Tornado is not going to me, man. You look. Oh no, man. Hey, wait. We got it. Kita di dalam ya. Gambar sih kita dalam. Iya memang. Kita di luarnya. Nanti pokoknya. Gas lagi, let's go. Gue gak bakal pantang menyerah. Pokoknya Storm Chaser itu gak boleh pantang menyerah. Kalian yang ngasih noob di Hell City gak apa-apa. Kalian itu harus jangan menyerah. Kuat terus. Jangan cetar saja. Ya 4 tuh. Let's go. Mana lu bang? Kita gak usah ikuti lah ya. Kita udah pro. Masa pro ya? Mengikuti pro.
Aduh, nyangkut. Gara-gara banyak debris. Lanjut terus aja lah. Ini BTW gue nggak ngegas ya. Ini gue tangannya udah nih. Ini pun kalau pun tersebut bakal lama ini. Oh no. Deploy aja lah. Lah lewat dah. Oh enggak, itu yang kecil ya. Nah udah nih kita udah lewat. Dua donatur. Dua donatur dua. Mana buat dua. Suara familiar. Sabar, gue skip dulu. Pastiin kalian gak denger aku yapping. Oh iya, by the way, sampai sini dulu video kita hari ini. Jangan lupa like dan subscribe. Bye bye. See you in the next video. And see you in the next video. Like and subscribe. Bye.